Sa'atö da'e no tarugi lara tö bongi. Ba börö sa'atö wasara dödö mege no tadogi-dogi acarada. Si manö göi khö zolohe acara no be khöma ginötö da'e. Lö sa'ae uzazara, u'owai ita fefu. Ya'ahowu! Sumange, lö hadöi, dadao mawe dadao na'i, u'ila mege mifito ba da'ö sebagian. Faigi no fama mengerti ita da'ö. Kedua, ya'e babatögu andre ba zingagu, na lö salado tölu kali falugaga awöda. Ba si mane da'a batö. Famaluada ua huo andre. Ba ba dödögu ö'ila halöŵö andre. He göi soguna ba zi mamaökhö zi mebua khöu. Ba ha wa'ato ita da'a, ha wa'arötö si tola mamalua. Darua nonogu ahuha, ba u'opelegö fefu zoguna. Andrö börö da'ö batö beliau ada nia pade, ya'andrö ba batögu amate. Nifaluagu andre umane uagöu ahele-hele böböi ndra'o. Ya. Oya ni'otahögögu. Ba u'ila sa wa'abe'e gulima dua kali wazao khögu zi 50 juta. Ba böi-böi do'i, ozalakö ya'ia. Safuria mege ufalukhaisi ndraga atu. Ba u'ila göi khala-khala ba zi ma'ökhö. Böi fa'atoudo dania ba wai zosoi khögu gefe si 50 juta. Ha, angeraigö tödöu da'ö. Kedua, hadia wa ulau da'ö aka-akagu khöu batö. Ya, ya'odo andre oya gabula dödö. Ba tenga dania ucoba ndra'ugö da'a. Si manö göi zangai onogu wa lahewa. Si mane nilaogu da'a. Ya'odo andre sara, lofo niha. Ya, omasido sa'ae na möi-möi nonogu khögu. Si dua, töra-töra ba ni'era-eragu. Ya, böi tafake dua babatö sagalitö batö. Lö galitö da'a. Ya, töra-töra dania be alaza khögu yo, wa aröu ndra'o ba Gunungsitoli. Wa utörö tödögu da'ö itataria da'ö. Ya. Ba terus terang ndra'odo ua khöu da'ö, niha lofo niha ndra'odo andre. Omasido si'ai khö na so nawögu. Ketölu, famaluada huoa batö. Ba umane ua khöu, lö sa gi wolau, no tafatunö. Irege fatema ba dödö, wa usaha, awö si tenga bö'ö. Andrö ba zi ma'ökhö ha, ologö dödö. Töra-töra dania, zaba ni'ohe fangali guli gana'a. Böi fatou ndra'o batö. Wondrege, zi-ide-ide ba halöŵö wofanö midae na si to'ölö. So, zinangea gi nasa sapinga ndraono andre. Nae na zo gömi gö dome bawi wa lö hadöi. Si manö göi wa usaha, tola bologö dödöra. Andrö börö da'ö, fahuhuo ita sa Lowalangi. Ma dania abe'e dödöu ita, rongo ba acara me tola fitu fakhe döfi, döfi ndraono andre ma darua. Ba na otu fakhe niha, na lö baga wozalakhöna. Ya, ba na dia 17 fakhe, na lö baga carada wangamögö ya'ia, lö hadöi. Sa'atö, tenga gi dania gulo ndra'ugö, teu bagi. Ya. Fozu wehedegu khönia mi'owi. Da'ö ia na möi nihalö niha böi ataya wa'omasi Lowalangi. Böi omasi, böi ataya wa'omasi namau inau. Ba si kalabawau ba nawöu si falukha ndra'ugö. Tenga dania börö wa'amu'u sa ia, andrö börö da'ö. Si manö da'ö batö iada'e. Usaragö khöu ndraono andre. Ö'angamurisi sa'ae. He na lasuno-suno mege si fahuhuo, atulö göi nono da'a. He ba gereja, he khö ndra zi bayania, ba si manö göi ba nomo ba. Andrö ya'ugö sa'ae. Za, ya'ugö eluahania. Khömö sa'ae ne zabölö ebua. Atö sara lala dalinga zi'u ndra'o. Möi ba da'a ba awena uŵa'ö khögu. Bali, lö lifögi da'ö omasi do si'ai nawögu ena'ö möi baza. Ula zi mane khögu na ma'el dawa da'ö. Ha sampazania i'otarai moroi si eu dali wa ofeta ia wa da'a. Ha omasi do si'ai zi mane da'ö. He sogö, he lö. Andrö börö da'ö ba tö, he na u'anaukhö huogu. Ba ubua iwomögu zi ma'ökhö ha, ologu dödöu, si manö ndrege wozalakhögu lala huoda. Saohagölö. Lau, lanjutan ya ini, fehede tua Zamuan. Kita tunggu ini. Ya, da'e masih sama kefele'ön. Ya, da'e si guna, ya, fangasiwai. Wah, me lebih manda leher setor itu talu mana lala halöŵö. Lau me no awai lala halöŵö, lawa talu mangandrö, ena'ö uŵa'ö dödöda ba wori nahia andre, ba si manö ita tarugi nahia andre ba sana. Ama khöma si madurugu, ba istana ubi andre mafuli masugu raga föna gamu-gamu dahulu. Wangaraso gölö wakhi dödöu khöma, i'otarai me moni ba istana ubi andre. Me no mane So'aya ba lala halöŵö andre wa'omuso dödö, si dombua ngasi banua. He ya'aga moroi ba Lölömboli, mendrua manö somatö si so ba Lölömboli sambua andre. He So'aya no mofalua lala halöŵö wa'omuso dödö andre. Me börö wa'omasi ma'andrö So'aya, terima börö mege, tefatalu, ba irugi wangasiwai andre no fao ndra'ugö khöma So'aya. No höna khöma wa'abölö. No aröu'ö khöma si tobali wukauka dödö. Mendrua manö halöŵö si lö sökhi. Ba hiza Ama, boto noso ba fa'auri. Mafuli sumangeu. Ena'ö manö u'ö si mafao ba lala ba urima. Mendrua manö So'aya. Sabata te mofanö ndra'aga moroi ba nahia zomatö andre. Ma'andrö khöu So'aya, ya'ugö rorogö ndra'aga ba lala wa'aurau. Tolo ndra'aga So'aya, aröu'ö khöma si tobali kecelakaan, sanaisi ba lala. Ena'ö tola marugi nomoma, ba molohi penela andre si no latehegö ira satua ba wa'aurau. Me no manö göi So'aya, mato ba dangau, ira talifusö, ira babatö, ira satua so ba nahia. Me sindruhu satua sangomasi'ö. Latehegö khöma lala halöŵö andre si fao fa'owa dödöma So'aya. Ha manö fangandrö saohagölö nifa'ema khöma. Röi khöra wa'omuso dödö So'aya. Me lala halöŵö andre, oi oroisa ndra satuama, mendrua manö sinehe dödöu. Ba hiza Ama, ma'andrö khöu. Fefu hadia ia, si lö faudu manö ba zomasi ndra'ugö ba lala halöŵö andre. He ia ba lala wehedema, ba lagu boto, mendrua manö dödö si lö sökhi. Ma'andrö ma'ebolo dödöu. Ba hiza Ama, ba wofanöma, hagai ndra'aga ehamö andrö, na manö somuso tödö ndra'aga ba wanörö lala fa'auri andrö. Ya'e wangandröma andre So'aya, mato manö ba dangau, me no öfamaha ndra'aga ba wangandrö Zo'aya, ndronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ta'amoni'ö döiu, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö womasi ndra'ugö. Ulö ba zorugo ya si mane ba gulidanö. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sara-sara. Tefalali. Tefalali. Ya, ya, da'ö tobali rau. Ya. 12. Lau. Iada'e kata penutup. Sampai mega dua. Sibai ma selain mana? Mamane wanguma'ö khö ndra satuama mafefu. Istimewanya da'e Bapak Kepala Desa, lala wa'umusa, lala zi tenga bö'ö. Ba töra-töra khö domema moroi ba danö Gunungsitoli Kota. Fefu ngawalö lala acara si no tafalua ba khöda. I'otarai tabörötaigö irugi ta'asiwai. Isa mama, isa mama. Faduhu dödöma, no fao khöda Zo'aya. Ba aboto ba dödöma secara pribadi. Oya kekurangan-kekurangan. Nia tola tafalua ba zi ma'ökhö. Dehulu manö. Ya'aga moroi ba danö sane. Oya kelemahan. Nahia wetaro. Idanö si sambawa. Dania manö lala zumange tanö bö'ö. Afo si sara na'i no fao. Andrö ma'andrö, mibologö dödömi ba mibönökhi bakha ba dödömi. Moroi ba da'ö, i'otarai acara pertama, irugi acara terakhir. No awai, maka dengan sendirinya acarada sa'ae selesai. Ya'ita mangawuli ita ba nomo zamösana, ba ya faoma itolo ita So'aya. Dengan catatan, da ta'ikuti göi protokol kesehatan. Si manö wehede kata penutup ba zotöra. Nangis. Terambö mane saohagölö, ba mawai ketua. Ya'ahowu. Bubar. Coba ya. Hati-hati, hati-hati, mundur.